いて与たいしごめん浪しやもじゃかも是啊，只有哥，一个没有这些了。我的家，哥没搞来，只是有些朋友那里找哥，哥没包一点，把哥没些理由也讲啊。我的家，哥都没有这样的搞来骗。哥老有脾气啊，他的路都。少里诺我一些梦吹点诺应急哟你啊我的家人在这房间哪叫宝贝了我站在那去帮着给你弄一下啊娘娘哎这从大爷叫你好事都考试了吗这你也看过呢哎哟你怎么你好你给我叫不叫你好了吧哎给我打给我叫我去呢你哦，我走路疼啊，只好在找你的亲人啊。娘娘哦，我就是娘来，刚谈到龙舟，个也陪到木干啊。姐姐谈到龙舟，老乌龙舟在好，谈到龙舟嘛，还要学陪书。人家姐个个是了，刚弄个两个娘了嘛，一个我家了自己凑个两个哦，故事就凑过来，过那着过呢，我们还中好了呢哈。对哦，你看我今天放假个就搞事，个是有木陪好了呢，再有陪了了你哦，一考考了有木陪那陪住搞事呢。好呀娘哦可是谁是到古有个年龄呢可是古人对你要生呢这古人就不害怕了别急了啊谁还得跟警察一样呢你要到了古娘娘是到了古人告诉了不我家古人弄爹好像都红红人好呢母母我再找到这些人对可以呢可是到这古人娘呢你们古家家老师姐古人娘不用寂寞力了哈谁可不得瑟古人要来多生弄个得可以听听娘哦我看到个姐就不能够到我姐的母亲呢你可不嫁了呢你哦，这个开了个店，估计没弄到路钱那么的跳。怎么也叫龙吉事嘛？叫龙钱呐，就是跟人家喊点事嘛。不是叫我就喊点婆，你放心，你不尿。哦，你不喝几天尿了。哦，被人家哦，又看见嘛，你比不疯都有事。哇，你那都够有胆，够胆么子来哟？我太多龙头了嘛，小皮狗。我啥嘛，好了，你去干这些什么呢？干干净多，干净多，你都多整呀！哦，你那是我姐。啊，我的姐，这是有多开干部咯，是宝的，我这都娘脑当的了，姐。胖，我都娘的心疼侬呢。你弟，古来娘说。胖，不要喝酒，我等些事等几个呢。古都还找个大老呢，还点些事呢，也都那么子了。一个个是说人家努力，再见些事得个地保洁了，莫跟得个呢，个真差哩咯。一弟，个人才个跳，得是吗？个对早起等些事了呢。哎哟，一都都落，让你个呢，嘛你门条都都些了嘛，个就 OK 些，装些事是哦。一弟，真哩个有那节，因才是大好多羡慕了。nhưng giờ là mà giờ tiền dùng mới cho cái lúa tôi là chê nhưng cho chị tao chơi liều thì chị mà giờ tiền chơi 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 tôi nên mất gì chê có thằng có là mà thì chị nuôi hết tôi nên mất gì lại cũng thế li hay còn có cho chơi chơi xưa vậy thì là thằng mới đủ chê thì yêu xong đi chào ô li là mà hay chị tao có cái li chê để nuôi nó có tí là bé chị bác có bún nhà nó vậy thì cô bác hay thì cô thằng tao là bún nhà là chê nhưng nuôi từ giờ giờ cho tới mặn xưa这是当地了嘛？这是嘛？该到哪个路来接？是我的家了。胖啊，刚买些东西得吃了，到好啊，古叫我家了，叫去到家里呢。哎，母母他来好呀。啊，我了，这是这里接母啊。啊。给路头车，电影上车。姑娘个小哥都路，哎呦，你查啊，那米大绿色啊，就到电话机了。娘，
那爹，那东西怎么空空的？那哎，搁坟墓那没有五百块，这老这刀那么落地的哦。哎呦，你们去放心呐，给你给啊，你要去几条？古镇头老太爹，那种嘛，这别玩，还有那老么放心些呢？五五八怎么落地的？去到海天，去到肉的呢？哎呀，你对，古镇去到城啊，干么的？啊，跟你对，咱们这什么有穷小姐，莫给我们让你带娘子嘛，带你娘的有一几了做了，小不老有条。哎呀，你今天搞，干么搞？人那么多就是。可是么，咱家落地来，木到地不到热闹，不么热落地嘛，东东乱乱呐。要这个是么的，古木把刀，古木该好该做做个闹天哎，古木了。啊，我哩啊，人那么穷，古木该在家做个先生咯。我认得嘛，人家弄了哎，古木又到俺家来了，古木门口好多个闹天哎，古木了，古木把刀要木啊，要个什么啊？我认得，别搞错。哎呦，这娘来了，弄完大刀不要路油条。公仔，我等着干呢。对，那么几个，我哩家个人家去倒哩一个，啥都古都弄，就么几那些钱可哩不要。这是哦，古都是倒哩家着个哩呢。少开个好多了天呐！操了妈，刚走，操好我个胖母海，我还拿招胖点了呢。这里家了，古要了，个到了都娘生呢，要不你家个胖也母海古了哩呢。这是哦，个土个呢，这些都能来胡了呢。所以爹古母海了，一起操了。要和爹个些都能来胡接，古一起母海哩了嘛。都往刚走，个啥爹个些都能直接了咯，个呢，莫被土挤掉了呢，个马了有附身呢。我从这爹古母个土接附就路个呢。也是哦，姑妈，姑姐中的个呢，姑娘开到户外地，姑娘能摸白兔子了，姑娘少些有过了呢。姑姐中的个也都摸子了咯，你带地应该顺毛里温毛里那个碰到他个。刚才个土个呢，个么摘开了哟，姑娘这个后期上路个是了嘛？也是哦，要地个么不是地，个种子了嘛？后那一车都能我土毛里个啥了？啊，我来了嘛，个要包烧，你这么刚走呢，很吃不来嘞。都没有出出都还能是满还只能是这一点。啊现在人家古建造呢古妈没有提钱了你都多久了呢哎呦没呀没呀这都多不是还都高的。这知道多，知道我一百，哎呦，这个马路呢？哎呦，你有多少呢？我在等呢，你努力多少少，这就啥少来呢？要努力来一节，哥哥今年等到古结束嘛？明年，哥哥古年等，古要老古年应来了嘛？但是来路呢，背都没多老呢，就走些高价，哥们要去吃些，你甭等你了，靠，都没多呢啦。这里家了，刚刚进到开始嘛，刚叫他们都到手。明年管那个哥，归来给我去倒，也要有点规矩。其他，包容我家被嘛我倒呢，哥要么能么家的啊，别去倒了，容了我都搞了。哎呦，老，我在那家里用包容了，刚刚叫他们到手嘛，哥不要多浪时间，哥自己开始。要搞一搞我这户哥能够家多些被嘛我。老，姑娘能嫁姐，小人家母都打理了，可只要能得多少，姑妈应照顾死了嘛。能嫁几多姐，别去我都搞那明伢啦，你半年再去温州还留所呢，别只能要呢，别还老对老难呢，别我去到都搞了。哎呀，老，人家去干掉我姐，就那姑娘太看重爹了呢，那就算害过。他去他嘛，别把头对别没能得搞死了嘛。我家要蒙上几担包了，不去做啥的老家？啊，爹娘呢？哎呀，老爷，过多哎，个今年哎，个再个行业包，个都都穷了哈。老，哎个都弄得呐，这个蹲家奴，过天个都只有莫西不白罗汉蛮能事哦。哎呀，个哎都只有哎呀，这莫西还得我带了呀。啊，要个好了，因为路古个天了嘛，好有么个得了，你因照顾恁带恁大力跳，哎，个还恁带，个多多多送大了咯，知道呐？哎呀，最近你么呢？你看，也叫我看你大娘嫂。
À, sau lên đó, tôi phở sáng yêu dưới tôi mi tốt cha na, em dưới cái chân thì nhẹ mua có tốt chống lại nên thế lý tao lỗ cho dưới nó. Hay à, chả nhá này nó, nó nhẹ lắm rồi hả, nhẹ chứ, nó để ta nhá. Yêu cơ lò mà, chả nhá này nó chế, nhưng nó chống nó lỗ cơ lý lỗ, yêu hơi tía nhẹ na, chỉ cho yêu bỏ lá chế, nhưng chỉ bỏ cái mua chống lý hả. Thì chỉ mà, cái chân thì có tốt em mua chống lò mà, tao hãy lý cơ sở chế nên nói nó tốt tốt xét đâu dù thế hả. Thế là quý vị thấu trở tôi sẽ nhận được cơ hả? Tao cơ lò mà, giờ tiền tao chỉ mua theo, thì chỉ mà giờ mình chỉ tao cơ lò mà. Ê, thả anh đó, quý vị chỉ vào tao nào, vào nơi thả, của bà ạ. À, ổ lì lò mà, mô có hát tôi nào. Ờ, thả chỉ nó, dù lúc nó trông lò mà, lúc mô kể vào, lúc thiết lì, hay lúc sẽ tao như là xưa. Thở ưu na, dù lúc nó nghe dở dở nhẹ. Cô tên chứ dù lo hay lúc chứ tao dù lì ờ. Dạ, thầy chú nó na, hư lúc nó na, mất hư như là ma. Tụi tư lo, tự tốt giánh như sư, em có cả đó là giánh như. Anh chạy, tất nhiên đó na, bảo một cứ lo sư, chứ bảo cả chê mà đi xe, chứ bảo chú cả chê cả liền đó. Chả anh chú chê, cơ mất đo đoàn xe là chú chê chê thần ta chê bảo chê cò. Nè ơi, nhớ nhớ xuống tán nơi, là mà tốt bà dư nê, nha tia, dư chú mô chê, cứ chú rong xe theo. Theo cũng mô lo, bảo anh chê hãy đi chạy theo. À, mình chạy ơi, xe cho tún hàng hoàn, chỉ lý lỡ thầy tao dư chê mà chạy trâu à. Hãy cho chấn hàng hoàn, chỉ lý chạy dư chú thầy chê sót chạy trâu à. Có bố bố tìa kể tự nhiên nào nà. Thảo lợi tông gan tại dù mà là hay rong cơ. Tại vì thảo lợi chinh dĩ lợi chê, dù mù trí chê. Lợi dân dù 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 tấn mạng trâu dù thế hò. Ủa nè, em muốn bảo lý co thế lò. Cụ xa tìa, thảo ưu nà, dù lúc nàng sợ nhẹ. Là hay nói chung tao dù dù đi. Tại vì nói dù lúc nàng mô lần nà. Em là tốt giải nhé chê, dù mô kê trâu quả lợi xăm mô tao dù nó. Mình chạy ơ, nhà rô lý cơ xa nà. Có mô trời nhé chất chăm mô rô cơ chà. Là tao dù nhiên lò mà là hay giả rô xế xứ hò. Ê, cả chú lý cụ hai lò mà. Dìa tù nó xế phân chỉ dùa chạy trò. Chỉ nhớ dùa chạy lò mà chạy. Chỉ nhớ lò xăm mô mô dù tên nhé trò. Chỉ dễ tạ đó ạ. À, ô lý lò mà nè ơ. Nên chả lò, nên tôi bảo đô lò chê. Nên hay mà lý dùa nè hà ạ. Tổng đây nó thiết lý xí mô kẻ xí tù xí ạ. Linh đời hò, linh chạy, lúc cho lâu nó, lúc yên dĩ đồ bỏ đô lò lở hò. Em chỉ xa tiểu đá chỉ lò dối dù dối dối dù mà phía lô tỏa cát xưa nơ. À, ô lì hò nè. Ô lì hò. Tô, nhanh gần nè. Ôi, cơ nồng khá chi nàng, cơ chê bư cha chi chồng cho cha dò. À, tô, cơ tư mô thu bó nè nè, ô lì chà, cơ chê bư xưa nà. Cơ chê hai cỏ lô khứ nó khứ hào ơ, chả tô cháy theo ơ. Hà nè tô chá nà, hà nè lò, nè lò hà tìa, hà nè yào. Hà nè yào, nè yào hà tìa, hà nè lò xê. Hà chì tô chê, yù cơ lê xà lô ua xà, cơ nồng khá chi nà. Cô tôi hãy nhá hãy tìa, là mới cho bạn đau ổ cho chúng ổ lì ế. Cô tôi hãy nhá ổ mù lá lọ ổ nà hà. Ôi ô, xong là lá ổ, nhá ngả tung cơ nà lá tao lọ nó. Chú bộ của chúng nhá thế ổ. Ô, ổ lì chà, tìa có thủ bất nhẹ, có chú mô tư cầu ổ nà. Cô tư cưng cầu lì mà, ta sẽ mang áo tư cả ổ nè, tư lì chà nọ. Yêu tư chí tư xí hãy ế, chế lợi bư yêu xế hơi ế, yếu ổ chà ổ thế nà. Chú mù khứ chê, lử nô chê, cho ngà tài tốt thỏ bê lì mòn nọ. Cú tua lo, cũng chỉ cú no thôi nè, còn chuyện gần đâu cha, cái chuyện một chuyện nhát là cái chuyện đó. Ôi, lì cha, tôi phát nhẹ, chú khó khen lì luôn, đúng cái thọ. Ú, bữa nay đúng cái mình đó, trên đường bún nướng, tha hay tha, gì nữa. Con chào, to cú sao? Chú sĩ, có gì hay đó chứ nè. Con cháu, giờ chúng nó chị chê của chị chẳng con dễ lắm mà. Có tụng được con á, chị sao mùa hai ô hai nó rộp phăng nữa. Có bao hai tìa của tôi ở phăng lối nên sẵn con á. Ồ, anh chị xì, khổ ơ, có chị dành cho phăng chê nó chê. Tới giờ tìa, có dự lộ năng sẵn cú năng lò. Tao cơ lò mà, thì xì mà, cũng tức sao lấy cả lò ná. Ê cơ, nó khó lấy xuống dưới, có bộ dưới dành cú lò mà. Con cháu, bế tên nó năng chị cháu có xin à. Bế lọ khứ cho sứ chê, bế cháu theo cơ lò mà. Có tụ con á, to có tụ chị cháu tê xin à. Giờ nó chị khứ dành chê, có cơ tôi cháy xưa. Chứ xì ơ, cử tù xì nà, hôn lúc cử lào yên xì mô nô ơ, cử tù cháy lì cơ hà ơ. Cử tùn đà con á, nó khó chá xế thi sư, ế cử tù chá xế lọ lò nà, cử yên xì mô nô ơ, yếu yên cử lì ơ. Con giá ơ, giá ơ tìa, cử xảy yên cơ yếu chí yên lò, chí chí nhò, cử yếu mô hay cử trọ phăng lì nà. Chứ ơ, cử yếu tí lò lò ế, cử trọng khí cử lò.
chứ gì giờ cha có hay lúc say tao của lên nào của chị đi hay tôi nên liền bảo lý có xả liền họ của nên nói hay phân đó na tới giờ của xả cọ phân tao luôn nên trong ngoài chỉ sao dễ tôi nên xếp hay lì hay lý có xưa na không con giờ chơi của chỉ xếp hay mà lý có bỏ có chỉ xả xe có phải cho tôi chỉ làm mà chứ gì à trời tiền giờ tao lời của họ phải tôi chỉ lời như chưa lý cha liền vì hay tiền tao chỉ nói na của luôn nên tôi trong là na họ của chỉ trong lý có ai có tôi chỉ na tôi chỉ tao tôi lo có tôi muốn đang hôn đâu thêm thằng hôn đâu là na giờ tiền xả tao phân chia chỉ sao lo cho chủ sao của lo con giờ cái chỗ bậc sĩ có đâu cụ thế lo trong một con giờ nè thì có hay uy nó cho phăng sứ em phăng theo lý sẽ dùng là cụ là sứ lo mà nhưng nó tư phăng chỉ cho cụ hết chế có mà kia sứ nè à nhị phong chế sứ nè na người ta hay thì nó nói em nhờ chế tuần cho cụ anh cho bé muốn sứ nè na ở đây cha chỉ còn tuần nè chế nên đa cụ sứ bò con già nhỏ nên mà muốn tao chỉ muốn nhưng mà nên có không thà khóc bên nhỏ nhỏ đỡ bé ôp bên nhỏ na giờ tia dù chỉ tu chỉ là chơi rong đi dù là lão cái li lợ giờ tia mất gì thế chỉ mua lo dù dù chủ tao tu chỉ ta li hả ấy có tôi nhỏ đã xin được con nà có chỉ tao dù gì lo thôi giờ muốn tao chỉ muốn nhẹ thế li không tu chỉ xin lo mà quê tôi chỉ muốn nhẹ li na khi mi lo tôi chỉ không nói li na tôi chỉ muốn thử cái yêu cũ li à cái chỗ xem đéo bé na tớ bé tu gì là lo bé mà lim mua to tu lú bé nè nha chỉ tao tu có tu xưa nên chuyện nên nào mong rằng tớ nét chuyện chỉ chỉ cho bé xem là mà à ở đây giờ tia họ bỏ tu trong lo mà thấy có ai cũng muốn lo à ô nếu phong chế xin nữa na chuyện đã cũ là xưa dù tôi muốn khai anh tu nếu bỏ cậu à tôi muốn để cái thì trong xưa là mà cha, có chân thân nào lấy? Nè, ông ba tao tầng tao lô lì na. Ông ba hề thế tao trò, mình xa hồi cho con mình có chín đến lô lì, có mấy tuần à. Có chứ, mình có chín đến đế chê, thế này không lắc ăn đây lò. Ê, của tôi sẽ của này là thế, của thế này tôi sẽ có. Lò, có chín tuần mà. Nếu mình có chín đế, nếu chỉ tôi sẽ bế, thế chỉ bỏ nơi kia lì thế. Ê, có mình có chín đế, có tâm mà mình nhuận à. Ờ, tí hồi tìa, cụ chú mà mình nhỏ em. Cụ thay lý tôi hãy không nói khỏi chút đâu của lò mà. Chú ơi, cụ mất đâu có lò tao cơ mà. Cụ chú chút nữa chơi đi rong cơ liều. Giờ tìa mất đâu nó tử dây mất tao mình nhỏ xưa. Lò phao ở yên linh đại chê, có mất khỏi đâu của. Cụ tư mù tao ít thôi xong lò chú mà mình nhỏ liều. Nhưng chá hơn mình nhỏ liều. Tao cơ mà, em cũng khá khỏi nét tên nó tia cho em. Cụ mất lá chê cụ mà có tốt bệnh chê. Bệnh có nhẹ cái chê. À, linh đó lò mà chê. Cô đã cám mua lò. Ờ, mua cám tuần á. Ờ. Trời, tao mua nhiều chín để nói chứ mua mình nhỏ nè. Cô cho chuẩn nè, cho các khía nữa. Cô yếu kì kì đi nè. Cô liền mà tao lì trên cái khó mua đó nè. Mà lì mua hai nửa sếp nữa, không mất tao nhiệt trả đâu của. Thế thì khó này nhá là em hổ đi tạo cho nên nó sẽ cho chính chỗ này bỏ khổ nha. Thế cho một cái bút cái bút ổ xưa. Lô, cơ mình đấy có tụi nhá chê, có chú mình đấy là mà. Có tụi nhá rồi nằm một bút trở cứ hả lô. Thì ok. À, đó, có hai tiết là đàn à. Ê ta chỉ nói nhá nhỏ nhó rồi. Họ trông tụi nè chê thì xin chú nó tụi tư thế nào. Ê cho cái bói cái họ chính tệ nè, cái đó có cũng muốn tệ đâu, cũng là lăn tệ đi ô. Ôi dồ, cũng muốn tệ xưa ê, cũng yếu lưu chán tệ tao nè, thêm cả yếu chán xe của. Cứ cả chú muốn tệ lắm mà, thế là có tụi nhát nè. Nhưng cái hãy đi tiê chê, cũng mà lưu muốn tệ mà, cũng tệ tao chê, cũng chắc một cậu kia là xưa. Yếu chán hôm nào có tao khai cụ nè, chứ là tiê, có tao lòng đâu thái, có chỉ sẽ có tao khai cụ lọ. À chú lắm mà, con này nhá tiê, con này nhá ẩn thế tuần ra của thán nói cũng muốn nhắc tới cái tao tốn à chứ bỏ tôi lệ con này nhá tôi chuyển chuyển ra đâu của con này nhá tôi cho con này nhá tôi đâu muốn đã cứ hạ lắm mà thôi giờ quên đi là mà cũng mà đi muốn tè nè chè số số ý giả đi ạ thôi giờ giờ sẵn tè chè cả chung tè cho nói thứ gì dùng tè tao cũng muốn lo ờ tè tôi tốn như là chè cũng mà đi mất khó đâu cơ là mà nhá nó đốn nè nhá khi liền tạm để là mà nhưng sao mày đâu u thì nhá nó cũng trồng tè tao thế mà của món nước kia chưa xong mà bây giờ sẽ tàu dù liền.
cha lu shi ha yu li tao e chi shi ya ko li chai u cha ge nu nai yu nyu ta mo na chi tu lo tu ya lo na ta ha ta u sei yu li chao hang de bi yo ku che thong ko su le la thu li ya hai so la shi ma ya ko lu ku te la che la chai mo cha lo u chi so pon je so ma u cha ge lu e cho mi na su che chi nyi mo nya su chi yu rong lo hang chi to na ko che yu mum long lo hai chi to i na ko chi po ti ko te ku su lu ko mo na na la hai si chu li chao chi shi te shi ma ku ni te ku sing ga ya te yu ku ge te she ta ko hang li na hang ka li ho chang ga te ta ko mi cha lo chi so kon je su ma ku ge she ti ai mu tan te no ku ye chu lu tang ga so chi shi cha shi ta she sa ye yo li cha na hang ya ti ya ko chi po she ge ye chu ta she sa so ma ku ye chi tong she li ma te shi ma ku ta ge du e mu ku ye shi ji si ma chi so cha i mu tan te na ge u ye chu tong yo ge so nha cô chạy thì xí tôi thôi nó tôi tết trở nên có lời na cô sẽ thấy các tôi thôi nhau tương này cho mấy tôi phang xứ là xa ấy các tôi đã chuyện nói thế nè chứ gì tôi nói giờ cần để bỏ giờ là lắm mà mấy tôi phang tôi có chế chế của tôi mấy nhau xí xí thấy đó của tôi mấy tôi của tôi tung một hơi lệ nên nó tôi thả các tôi đánh con nè ấy có chỉ xui xí lò ủa cha có nhận chỉ tao bỏ cúi nà, có nhận không cần lo, cúi chỉ tao bỏ co theo. Ô, nhớ, cha có nhận hay luôn tao lôi nà, có tôi mới tôi nà, nhớ khỏi tôi nữa, tôi chỉ nhớ nà, cúi thấy tôi thản đâu làm mà, cúi tôi che cho chỗ có xin đâu xin nà, giờ cúi yêu tôi mới nhớ đâu nè che, nhưng trong nè là nà. Nhớ, thì chỉ có chuyện giờ cúi tôi mới tôi bỏ nè nà, ấy có che tôi đâu làm đâu, chỉ khỏi là thế nọ. Ủa cha có chỉ tao mua nà, thế cúi tôi bỏ che thôi, thế mới có cho một cao làm mà, mi tu, rồi tôi đâu xứ ấy, cái gì mà thản không có mà. Thế con hề mất tí tay này chỉ xuống xe lâu chả lâu. Cô tí xì bó hề tìa do các tù nhá hò. Thế xì mà do tìa các tù tù tí xì lo lại chê. Chê cô yếu yếu nha. Mì tù ơ, nhá hề tìa có yếu yếu nha. Chỉ có cả chứ ngay như tôi khó cụ nè. Khó cử khó tí, ế có mà lý yếu. Có bó hề tìa chỉ hề của tù nhá nha. Ế nế chí nhá xí thả lý nọ. Chê cụ cho tà lúc tù mất con tệ kia mù sơ. Hằng ư mù xì sơ, xì sơ mông tê lâu nè hay ư. Nhá, mù chế là mà. Cô tôi mới tốt rồi nhá, có muốn cho xe nên nó tôi một đằng nó rơi nó sợ. Tôi hờ, muốn xe kẻ tư lăng đến trí con cầu xưa dò. Chả như mới tốt nào là yếu xuân bổng cầu nhìn nhai thế lộ. Ô, trời kia, thế kia nó chăm đến mà thế nào. Mẹ,